Jadi artis di TV kudu casting. Mending kita jadi artis di YouTube. Yakin amat video gua ora lucu. Bodoh nanan kagak ada yang nonton ge. Yang penting kita tetap berkarya daripada kita plong bae. Bodoh nanan gua ora dan tage. Yang penting kita sehat-sehat aja. Kang Ceng, Abang Empok, jangan lupa subscribe ya. Mana, Wak? Warung ya? Iya, kan kita belum belanja ini ah, gila aja dah ah. Ayo belanjanya. Ini bocah kemana ya? Kalau udah main orang ingat makan. Gila. Rumah masa ngojek aku begitu masa? Lah emang kayak gimana begini gua dua? Kan kayak gini. Iya begitu, tadi gua begitu. Tadi kan terbalik. Emang? Iya. Udah kan emang harus kayak jalan. gitu. Ya sama jalan nih, mau jalan. Togok banget sih lo. Emang ganda kayak gitu apa? Loh, mau galak. Mau balik ah. Mak. Mak. Lu ngapa, Net? Oh, no, si Adul galak, mah. Antong nggak boleh main gambaran sama dia. Udah diam-diam. Besok mah jangan main sama dia lagi. Mendingan lu makan sono no. Mau udah masakin kedoyanan lu kon. Jantung pisang. Di sana lagi masuk gitu, dalam. Iya, Mak. Kasihan banget dah ah anak gua. Mentang-mentang ora ada bapaknya, ora ada yang belain pisan. Dipikir-pikir mah capek juga gua jadi janda udah. Kerja dewekan, tempanin perjaka doang atuh. Ora ada yang bantuin pisan. Apalagi saudara mah. Padahal mah mamang-mamang yang cian-ciannya pada adaan. Ora ada yang ngeh pisan sama gua, sama anak gua. Padahal kan gua paling tua di sini. Ora ada yang ngendain pisan. Alah, syukur aja dah gua mah. Mak, ngapa sih ono cetong bae? Mak. Mak, Ngapa sih? Suruh ke sekolahan kan nama guru. Net lupa bilangin emak. Sekolah ngapain? Ada rapat guru. Sekarang. Oh ya udah tuh ya. Emang ngelarin ini dulu nih sapu nih. Ah, gua mah begini doang ge, udah cakep. Di bangku sekolahan, ngapain rapi-rapi. Ada orang gue liatin, bibirnya pada merah-merah bet, udah kayak pinggiran koreng. Dandan pada medok-medok bet, udah kayak domdok. Bedak pada mumpluk. Kalau kena keringat ge pada luntur itu. Orang pada kasihan kali ya sama lakinya ya. Lakinya mah jadi kuli, keringat sampai kebol-bol. Bininya mah pada gaya baik. Najis tuh mah. Mak, gua dengerin cetong bae dari tadi. Ampun dah. Buruan apa, Mak? Udah siang nih. Dulu apa, Tong? Ini mah lagi nyariin pipa. Kemana tahu pipa emak? Gak main mulu sih. Ah, Lah emak katanya naruhnya di mana? Lu emang bakal main mulu. Oh iya, nah tadi ngeliat di sono. Ntar Nat ambil dulu, Mak. Nih, mana pipanya? Buset. Pipa bedak. Ini mah pipa pelaron. Durhaka lu sama orang tua. Lah tuh mah orang ngomong. Dasar lu anak. Anak apa ayo? Anak kunyuk. Berarti Mbak kunyuk. Durhaka sama orang tua lu, gue jejelin selangkangan nih.